gur ní magad bhláid Doniscéil tanatorí os Ocáid, sa chásas ná taithníonn si glom, bhí chead go míad achrú. Dúirt ben gnóhí gomsan, sé gnáha na bhúitóirí ógurt, ach dúirt Bliana glom rihréad, dúirt si there's no such thing as a free sandwich, so can mé cúpla focail rá mar geall rud éigen bhfuil na cuasaí leabhar bhfuil taithí aire go méid. Agus ní le cúpla rud beagla rá go na fíringe, Teannacha nóin ní gá tá doirse an tácht a bhfuine le leabhra. Ach duinem semach an tám go léir, dá mar rud é ná a bhéan DVDs ar an saoil, nar a bhéon idirlín ar an saoil, nar a bhéon televís, nar a bhéon radio. Agus go dúchach an leabhar ar an saoil inis mar rud úr nó, go mbeadh sé ar cheannas na finiachtaine ba bhó agus ba bhíruailtí dar a bhrí a bhain. Is cuilam a bheith ar Ocáid raibhníontu hin im le clia a bhain le cumann leabhar an íochta na héireann. Agus hiarmharm sa bheith a chainteoid, freagra chuairt ar Hespantas nó rán cóirleoirí a bhí tréis inúchaí ar na leabharlanna. Agus ag námsan bhí PowerPoint díreach tabear an saoil. Agus bhí fear óid rán méid an cóirleoirí gur cabh na mílte pút ar ní fláir, le PowerPoint a chur an áde le láirt mé ar thoirí an tíre bhé. Agus chuir sí an flocóid isteach, las sí an rud, níor hála feic. Thos níidir a gúta máil leis le plocóidí níor hála feic. Agus an fearbocht bhí sin a bhalla bháin, ní réad sé éonar agus. Bhí scóas an géadú in sa mise sinné an fáil a bhfuil leabhar a gcuin. Ní gáchaid se plocóide bheith god, ní gáchaid solas bheith god, is bheith leabhar gúirt leat áitir be, is bheith leat gúirt bí an leabbe ar an mus sa leharas, mas meile fe le rianam áitir be, agus dá bhís an leabhar an rud a zúntaí atá be. Agus is dóilem chumá céanna in san saoil san nuair nuair náléan Daoine chomininic a deirsin agus léadís agus micléin feint na toí go léir ón idirlíon, Google feint na tabirtí seo Google an támar fad ach ar nóin léon daoine mar sin éin. Tugam finara bhí sympósium a gcuin ar cheanúil ar dáin san álascail cúpla láhin mar le túise chur leis an Oireachtas agus bhí an teire batú cífa láthir agus os rud é ná fuil sé an sochan í an chosint tá sé cearca leor dúine rudí rá a heh. Ach láir sé go hoscailte mar geall ar an molla nóid tá tagach an cín mar le dachad fan géalas na marcanna in Ocáid an áirteiste méireach do bhúirt don scrúdú bé. Agus go teoriciúil is rud úmtach é sin, dá mar rud é go rá mar déanachta go gcuireadh sé feabhas ar chaideán na náltaí. Ní bheadh éonrán a bheadh an chaint níos táchtaí ná an léamh. Ach is deich réige í ar deire, mar thoise seo feiceann glín fadó, táim se cvíal na go leor le go cílam bonbhútóirí rá mar a muintir le háireacht ar rannaí ná tuchaigh feabhas úmtach ar chaideán na náltaí, níor chála sé. Agus closin go páirt céanna a ríis is a ríis eile. Geartar agus úsáitar literéocht mar bhata le daoine a bhuala. Dáilm sa látar le háireacht. Is bonrod a bhainean le tanin ar bé an le háireacht. Má bhainean tú an le háireacht, bhainean tú an taca, bhainean tú an teanta. Agus bhóilm sa gur cheartúin áitir dhéanamh nara gane sin íanamh mar ní thucaigh líon feabhas ar chaideán láir na Gaeilge agus titigh chaideán le háireachta. Má hitan chaideán le háireachta beag na leabhar úmtacha sá a teachtamach ó na faoiseóirí agus beag na scríbhneoirí a scríomh ach is lú ná riamh na daoine a bheith á lé, agus is dóilm go mo chobaist mhuairí sin ar an saoir úmtach atá dianta ag bordí leabhar Gaeilge agus ag na faoiseóirí cháin sa. Ach tá go leor bladar dianta gomsa dóilm agus tá se chumá na tofií ógurt. Dá bhí sin bhuaitóir gradam na Bliana, leabhar na Bliana gradam í Dhuaiseanna ná cha mé an cléireach le darach. Als het feitje hoort,
Hosting on board the bus, Leabhair was there, and right you're not your black. I was thought, Mr. Your Black. Tá me chun an léirfeas Is tócha nar bhiste go gluiseach sé an léirfeas a scríb an chuiste ránathe. Mar aga na dóige atá san ag sin litirthe seo, má sa níor ceadú slacht cuaram ná caréis an ggóir a chuú an leabhar seo. Cuidíonn leagan amach na leathnach, caighdeán na cló choradóirta agus deire áard chlasicach le seola críochnúil a chur faoi uaircéal dúchlánach neamhnach. Maise áling an targe an clúdach danig gan a chuid léráidí saolaíocha tíorúla a cheapaí súl an léthóra. Tá tradiisiún an dúchais go smir sa reachaireacht a dhéanaan na gcuid féin de cheistena tábhachta cultúrtha agus politúra. Eisiom láir stílíochta agus scríbhneoireachta é, ach ina cheann sin is séithir alíne ina cheart féin an leabhar seo a léiríonn misneach agus cruthaíocht na hairnála fáilseóireachta Gaeilge, agus fís leabhar brach go háirithe. Mas vil an bigán a chorla sin lémé an leabhúntaach sa nar a hen sin mach ar dúis agus bhí sé de fléisiúragam agus a phríomhléadagam lé ar radioléireann leabhar na seachtaine a bhuairéigean Bliana leading seachtain na Gaeilge Bliana agus is dóilm gur rodúntaach é. Is leabhar nar a hen tú sáite stachán go brahan tú bhfuilann tú sa seachtaí díag agus brahan tú ballahan deataigh agus ballahan na móna agus brahan tú fluch agus báite tá sé sin. Gradaim brahan tú ag go baile sa leabhar. Ceart leor mar sin buinteoir Gradaim Rex Carlo leabhar na Bliana do dhaoine óga 2008 agus ríist duine bhfuil se lá an tílige fearrtá scrí do dhaoine a fadan lá as bhfuil saoil na dhaoine fé chomaoine anmhór fadige agus sé leabhar tá slucht cloiste bhain chana, bhí mar cainte chórsaí báistí agus chórsaí fluchar is seo an fleist mhuar le Susan Edwards agus Leabhar ó Leabhar. Agus an léirfeas bhain leis an phléisthmhór. Has an nóbhar alíne amach sa leabhar seo an phléisthmhór as a uaire agus a splódracht. Tá ara fíoráling déanta ag an bhfáilseóir móín as an insint bharúil ar an achtra sprí agus tá úsáid chumasach bainte as an nóbhar alíne. Ní bháin san insint féin ach freisin tríd an cló ar na leithnic ólais agus ar na críochfápéir. Feictar deora isce ar fud na háite a chorach go mór le sim an fáiste sa leabhar. Siad páistí an scéal atá chun tosaigh tríd síos, san insint agus ins na pictiúr. Ní ag mam ach ón drim nó ón gom síos. Baineann ábhar an scéal le saoil gach lenamh, an dúil a churann siad san isce, sanna lig agus sa fuiteach. Ban hí an páiste sprí as mar go leathnú sin ó sí é féin ann. Taobh leis na nótaí betheisnéis úsáid tar munfheartar tá mé srapáil mé féin mion fortráidí in isce gahanna den na húdar agus den alíontóir. Agus cúpla an scéal ag pleicíocht lu, agus cúpla iad an bherte tá pleicíocht. Tá ránú an chló agus an leagan amachchan ar an leathnach, chomáil na ránú an fápéir déanta go cumasach eilíonta. Anuas ar sin tá printáil agus ceangal curtha ag drí go snásta ag clódairí lorgan. Saothar fáilseóireachta den scot atá sa bhailseán seo. Sár tháirge
a méid antóir ar son a bhaisiúlaachta agus a leagan amach. Gur mágad. Salfrid, Deireadh bhfuil an éirí ar taig